Thokozani liwushiya uMphangomo uqengebo lapha eKapa eGugulethu section 4. Sithetha ngamathongo, sithetha ngezinto eziqhubekayo. Ukubona uma kufika umuntu efemelini yakho kuthiwa suhamba wonwaba, suhamba endaweni ezolonwabo, suhamba indawo ezinabantu abaninzi. Kawuzile ngenhliziyo, ungajikelezi, zila ngenhliziyo. Yaziwa laa nto yenzela ntoni. Uyakwazi ukusweleka umuntu apha kuni efemelini, phinde kusweleke omnye, phinde kusweleke omnye, phinde kusweleke omnye, okanye beba yi-4 efemelini isikhathi esiyi-1. Kodwa hayi omnye ukhumbule omnye, hayi ukhumbule umama, ukhumbule utata, umama ukhumbule utata, akwazi uhlala yedwa. Ayikho loo nto leyo. Bakutsala ngesi simnyama salapha kokwenu, banitsala ngesi simnyama senzeka apha kokwenu, okanye kufe abantu ababini abathathu endlini enye balandelelana. Ayikho le kuthiwa hayi ukhumbule indoda yakhe akwazi uhlala yedwa. Ayikho laa nto leyo. Bakutsala ngesi simnyama salapha kokwenu, bakutsala ngesi simnyama, basebenzisa ukukufa bazokhona ukuthi bakhetshe wena, bakhona ukuthi babulele wena. Ayikho laa nto kuthiwa hayi utata bekhumbula umama okanye ubhuti ukhumbula usisi wayesemlandela. Ngabathakathi basebenzisa ababomnyama bulapha kokwenu. Baphinde batsala omnye, baphinde batsala omnye, bangababulala nabantu abayi-4 endlini eyi-1. Thokozani xhewuleni. That's why besithi abantu abadala uma uswelekile endlini suhamba ujikeleza, suhamba iindawo ezininzi, suhamba ngobusuku, uhlala endlini uthozame ulinde nide nihlambe nilele ekhaya. Camakwenu, thokozani.